Ja, Gott zum Gruße und herzlich willkommen zurück zu Cathy Wayne, wo wir am dritten Tag nun Charles Wade auf die Spur kommen. Der soll nämlich hier in dem Gemeinschaftskrankenhaus verweilen, weil er nämlich schwer krank ist. Aber zunächst sprechen wir mit einem wohlbekannten Penner. Der sieht nämlich genauso aus wie der Penner aus der Zelle im Polizeirevier. We meet again, Mr. Homeless Guy. Homeless? That's the worst thing I ever heard of, and totally untrue. So, what's up with the trash can? Digging for treasure? Well, I'm just going through a rough patch. By the way, you owe me $10. Nah, you agreed to 7. You're busting my balls here. Better get those balls checked out in this clinic then. So cold. Like a stake through the heart. What do they call you anyway? Goober. Everyone calls me Goober. All right, I'm Kathy. Pleasure to meet you. Goober. Nach seiner Lebensgeschichte fragen, in den Notizen nachsehen. Ich meine, das haben wir ja eigentlich... Nee, das stimmt nicht, haben wir nicht gefragt. Wir hatten gefragt, wie er inhaftiert wurde. Also können wir jetzt mal das fragen. So, what's your story anyway? My story? Yeah, don't all bums have a story? For your information, this is all just a dry streak in my showbiz career. Is that so? I don't recognize you at all. I used to have more hair. That I actually believe. Come on, man. Frankie Gold is my stage name. Surely you must have heard of me. Not really, no. Oh, come on. I have starred in dozens of Hollywood movies. The Silencer to Lambert, Jacob's Bladder, The Usual Surprises, Natural Bald Killers. Not ringing any bells. Kids these days, no appreciation for quality cinema. Breaks my heart. Ich glaube, er ist bei Asylum angestellt oder sowas. Naja, wenigstens hat er nicht im bumsfidelen Spaßmobil mitgespielt. So, tell me about this acting career of yours. What about it? Das Schweigen von Ich kann jetzt echt die Filme durchgehen. Ernsthaft? Tell me about The Silence of Lambert. Lawrence Lambert, a real estate agent, suddenly turns mute overnight. For weeks, he tries to communicate with customers using a self-invented sign language, only to realize that true love needs no communication at all. He marries his housekeeper, who only knows 2 words in English, yes and clean. In the end, Lawrence dies of a heart attack in the arms of his lovely wife, Consuelo Lambert Vasquez. Based on a true story. Großartig. Das hat mit dem Schweigen der Lämmer ja wirklich gar nichts gemein, außer den Titel. Die gehen wir mal durch. Das ist entzückend. I'm not sure I want to know what Jacob's Bladder is about, but I'm gonna ask anyway. Jacob's Bladder. The tragic story of Jacob Cobb, a schizophrenic man who forms an imaginary romantic relationship with his bladder. During long and joyful monologues on the can, he starts referring to his nether regions by the name of Jenny. Sadly, before Jacob has a chance to elope with his sweetheart, he gets committed to an asylum due to increasingly erratic behavior. After a big fight with his paramour, Jacob refuses to pee for a week and he dies from a ruptured bladder. Es ist verstörend. In der Tat. Die üblichen Überraschungen. Ich glaube, das sollten die üblichen Verdächtigen sein. Auch ein super Film übrigens. Give me the rundown on The Usual Surprises. A lighthearted comedy taking place during the surprise birthday party of 34-year-old Sid McBacon. The story is told from 8 different perspectives to keep the audience guessing who the protagonist actually is. The movie ends with the biggest surprise of them all. Sid suddenly dies of an epileptic seizure. I guess it's more of a dark comedy. Ja. So. Wieso enden immer alle mit dem Tod? Das ist eine berechtigte Frage, aber ich möchte noch einen Jäger des verlorenen Haupthaars ansprechen. Natural Bald Killers?
It's a dystopian vision of the future where people are valued by the quality of their hair. The protagonist, Eddie Zephyr, turns bald in high school. One day, he has simply had enough of all the teasing and the bullying, and he completely snaps and heads out on a scalping spree in search of the perfect head of hair. Eddie makes his way to Mexico for an illegal hair transplant. However, he has an adverse reaction to the anesthesia and he dies on the operating table. Und wieder tot. Großartig. Hier ist übrigens die Übersetzung ein bisschen anders. Also Jäger des verlorenen Haupthaars ist klar Jäger des verlorenen Schatzes, der erste Indiana Jones Film. Und er hatte Natural Born Killers als Filmvorlage im Englischen. Aber so ist ein bisschen besser, weil man das Haar mit verpacken kann. Aber jetzt fragen wir ihn auch, warum alle Filme mit dem Tod enden. Why do you always die at the end of your movies? Typecasting. Bitte was? Moment. Why do you always... Typecasting. Sehr schön. Oh, never mind. Not the cultured type. I understand. Das hat uns jetzt nirgendwo hingebracht, aber okay. I need to ask you a few questions. Sounds serious. Ask away. So, ich bin sehr sicher, dass er uns hier nicht wirklich viel erzählen kann, aber wir gehen mal die Punkte durch. Do you know what happened to Joseph Rain in 81? I most certainly do. What? Tell me. Are you sure you want to know? Not everyone can handle the truth. Oh, just spit it out. Okay, here we go. Ready? Abducted by aliens. I should have known better. Oh, I saw it, man. A big, huge light. I was a bit drunk at the time, but I had my reasons. My wife had just left me, taken the dog, not to mention I was being conscripted for the war. But I'm telling you, those goddamn aliens took him and they experimented on him. And that's why he was so messed up when they put him back. Yeah, I'm gonna have to stop you there. Open your mind, man. Ja, das glaube ich auch nicht. Andererseits, er hat ein helles Licht gesehen. Und das deckt sich ja ein bisschen hiermit. Also ich weiß nicht. Ich würde nicht alles, was er sagt, in den Wind schießen. Aliens werden es wahrscheinlich nicht sein, aber er hat zumindest was mitgekriegt. Do you know who Lily Myers was? Yep, my dad was the one who found her floating in the lake. Really? What can you tell me about her? Ah, geez, not a lot. I mean, teenage girls, man, they're like their own species. Impossible to figure out. Not to mention how that entire family ain't, like, people-friendly. Now that's an understatement. Nearly started brawling with Sue the first time I met her. She could sure deal out a mean whooping, that lady. Okay. Also die Stadt scheint nicht sehr groß zu sein, wenn jeder mit jedem irgendwie was zu tun hat. Wenn sein Vater sie im See gefunden hat. Also vorausgesetzt, es stimmt, ne? Do you recognize the nickname Cocky? Why, I used to call myself that back in Nam. Na klar. Oh, how I missed that marvelous youthful ego of mine. Why do I even bother? Das ist aber jetzt nicht Charles Wade, ne? Nein. Do you know who Charles Wade is? Sure, he's been holed up in this clinic for the last couple of weeks. You saw Charles Wade go in there? Well, yeah, I just told you, man. How did he look? Okay, I guess. Still walking, at least. Okay, also wir wissen jetzt definitiv, dass er drin ist. Das haben wir uns zwar auch vorher schon gedacht, aber gut. What do you know about Lily Myers' art? Nothing but hearsay. People say it was pretty deranged. What's your opinion on the Church of the Holy Trinity? I'd say they're good people. Isaac the priest is, anyway. His dad, Father Bill, on the other hand, though, he and the people he had around him were into some weird shit. What kind of weird shit? I don't know, they were like a cult or something, with Billy Praise himself at the top. Really shifty bunch of folks. Isaac turned it all around when his dad kicked the bucket, made it a proper church. Interesting. Do you know anyone else who was involved in the old church? Not really. I tried to stay as far away from those people as possible. Ask Isaac about it. He's a friendly guy.
All right. I might do that. Okay. Das war ja schon mal interessant. Sektenähnliches Verhalten in der Vergangenheit. Das speichern wir uns mal im Hinterkopf. Und jetzt gehen wir mal die Inventarplätze durch. Do you know anything about this flower? It's red? Hi. Enlightening. Er weiß nichts. I don't need to show him that. Aber die Lichter, das würde mich auch interessieren. Do you know what this is? Chinese fireworks, of course. I grew up in Shanghai. I know what I'm talking about. They used to call me Dong Pai, meaning round-eyed baldy. Those were some rough years. I miss the food, not to mention the women. Got 2 kids down there now, Mei Lin and little Ping. Time to hit the off switch now, buddy. Ei, redet der teilweise einen Stuss. I don't need to show him that. That'd be one raggedy-ass bribery attempt. Ja, das stimmt wohl. Do you know what this key opens? Your heart, mademoiselle? Oh, brother. Wow. War der schlecht. Nebenbei haben wir hier tatsächlich einen Erfolg bekommen, weil wir ihm den Penny gezeigt haben. Also einige Erfolge sind wirklich... Also wenn man nicht weiß, dass man sie so kriegt... Also alle Erfolge kriegt man mit Sicherheit nur mit einem Guide. Ich wüsste nicht, wie man es sonst schafft. Do you recognize these men? That's your granddad, right? Yeah. What about the other 2? No idea. I think my face blindness is acting up again. Okay. Okay. I don't need to show him that. Ich glaube, der Rest ist I hinfällig. don't need to show him that. Wanna smoke, buddy? Nah, I got stage 2 lung cancer. I'm keeping it under control with a fruitarian diet. Der redet wirklich nur Stuss, ne? I could, but only if I had a really good reason. Es ist wirklich unfassbar. Also wir beenden das Gespräch jetzt mal. Es hat ohnehin zu lang gedauert, glaube ich. Okay, that's enough serious questions for now. Alrighty. Okay, Okay, I'm off. Bye. dann gehen wir endlich ins Krankenhaus, würde ich sagen. Auch hier schauen wir uns erst einmal wieder um. Was expecting plastic, but this looks like a real plant. Ja, aber es ist keine rote. Wie wir sie hier in unserem Inventar suchen. A calendar from 1991. Guess they really liked that year. Okay, lange nicht gewechselt. Smoking allowed. Guess this place is a bit behind on healthcare regulations. Schlagt mich, ich glaube in den 90ern war es tatsächlich noch erlaubt, in Krankenhäusern zu rauchen, oder? Also ich erinnere mich in meiner Kindheit. Ich meine, da konnte man in Krankenhäusern rauchen. Naja, No thanks. I have better things to do. Uncomfortable, hard plastic chairs. It's like they're intentionally trying to keep people out. ja und genau diese Stühle gibt es nach wie vor in Krankenhäusern. Ne? Schwarzes Brett, Computer, Akten. Rows and columns of files. Probably easier to use the computer if I need to do some digging. I can't read it from here. A computer. They likely keep records of their patients on it. Das wird mit Sicherheit so sein, aber wir kommen halt nicht dran. Ich vermute aber fast, dass uns die Krankenschwester jetzt nicht vorlässt und wir irgendwie an den Computer müssen. Aber wir schauen mal. Excuse me, nurse? Hey, nurse! Ja? Sie werden nicht sonderlich gut bezahlt, was? Bewegen Sie sich bloß nicht zu viel. Ich kenne hier jemand, der seinen Job hasst. Ei. Nehmen wir das untere. Das ist der typische Cathy Wayne-Sarkasmus oder so. Somebody around here hates their job. No shit. What do you want? I'm here to see Charles Wade. Never heard of him. Anything else? Bullshit. I know he's here. Listen, it's okay. I'm a friend of the family. No, you're not, and I said he's not here. Don't make me call security. I need to get rid of her somehow. Okay. Wir gehen einfach ins Obergeschoss, würde ich sagen.
No point. I wouldn't even know what room to go to. Ja, gut. Und hier dran gehen? Rows and columns of... Nee, aber wir müssen sie irgendwie ablenken. Wie könnte man sie ablenken? Wir könnten ein Feuer machen oder sowas Böses. I'd prefer to electrocute something and or someone else. Ja, dann vielleicht... Oh, I do enjoy burning things, just not that. Oder könnten wir, also... I wish, but she'd just call security on me. Okay, vielleicht hier was? I'm trying to cut down on the pyromania. Ja gut, wir brauchen halt eine Ablenkung. Ich rede nochmal mit ihr. Again? No thanks. I'm gonna have to think outside the box. Okay. Vielleicht hilft uns ein gewisser Penner ja nochmal. Hey, doofus. Oh, hi! Live-Darbietung? So, how good an actor are you? The best! The very best! You know, that nurse in there, she said she loved you in all those movies. And that she always wished you'd give her a live performance. I knew it! She always gave me these strange looks. I thought it was contempt, but her face must just be cramping up from shyness. Yeah, that's definitely it. She'd love to see you act, I'm sure. I'm gonna have to oblige. Which movie do you think she'd like the best? Oh mein Gott. Die verhängnisvolle Blase, jetzt muss ich, also, eieiei. Also das hat zumindest im Ansatz was mit Krankenhaus zu tun, weil am Schluss ja die Blase der Protagonisten platzt. Vielleicht? Definitely Jacob's bladder. I'm feeling the pressure. Schnell hinterher, zuschauen. Oh, Jenny, everything is forgiven. You and me were like peas and carrots. I'm just so full of your love that I think I'm about to burst. Jenny, where did you go? Oh, I don't feel so good. Thank you, thank you. You've been a great audience. Irgendwie sagt mir, also es ist nicht richtig gewesen. That wasn't really an electrifying performance. I'll have to intervene somehow. Okay. Elektrisch. Junge, ich hab da so eine Ahnung. Hey, doofus. Oh, hi. Mach noch eine Live-Darbietung. Hey, how about another show? Sure. Any suggestions? Ja, ist dann wahrscheinlich egal. Natural bald killers would be the obvious choice. Bald move. Fernando, you've been such a good So, friend. I can't dann thank you sorgen wir enough mal für for making me elektrisches whole. Gefühl. Good idea, but it wouldn't match Turn his this scalp symptoms. into a carpet, such as the world has Okay. never seen. Okay, doctor, I'm counting down now. 10, 9, 8, 7, 6. Thank you, thank you. You've been a great audience. Okay, in welchem dieser Filme? Ja, vielleicht war das mit der Blase doch richtig. That wasn't really an electrifying performance. I'll have to intervene somehow. Ich probiere das jetzt durch, weil ich mir die ganzen Filmbeschreibungen nicht nochmal anhören möchte. Wir fangen jetzt einfach Hey, oben an. doofus. Oh, hi. Hey. How about the usual surprises? Business Oder so. as usual. Dann fangen wir halt unten an. Ich wollte eigentlich oben anfangen, aber bitteschön. Hinein mit uns. I can't believe you guys did all this for me. You know, Ah, what's das this smell? passt. Bacon?
Oh, Bobby, my head hurts. I'm seizing. Ah, Krampfanfall, ja, klar. Nurse, he's seizing! Oh shit! Man, I feel like a total jackass. I'll have to make it up to the poor guy later. Na klar. Schnell zum Computer. Oh nein. Okay, Moment. Dumm. Wir haben doch hier nette Disketten. Das müsste hier doch auch klappen. Oh, guck mal, die haben nur 4 MB RAM. Na super. Na komm schon. Administrator-Passwort extrahieren? Crap. Looks like I have to figure out the username some other way. Otorgador. Eieiei. Ich notiere das mal kurz. Otorgador. So. Admin? Hallo? Admin? Also es wäre das naheliegendste, wenn es Admin heißen würde, aber das naheliegendste muss nicht immer stimmen. So, und das Kennwort war Otorgador. Könnte natürlich noch. Das ist zu lang. Tja, wie könnte das Passwort denn heißen? Nicht das Passwort. Verzeihung. Wie könnte der Benutzername denn lauten? Boah. Moment, dann gehen wir erstmal hier wieder raus. Vielleicht finden wir irgendwas. Employee of the Month, Carlita Mendez. Ugh, what a joke. It's that obnoxious nurse. Okay. Carlita Mendez. Die Frage ist natürlich, wie man ihren Benutzernamen schreibt. Guck mir nochmal an. Employee of the Month, Carlita Mendez. Carlita What a joke. Mendez. It's that obnoxious nurse. Carlita Mendez. Aneinander geschrieben? Mit Punkt? Ich weiß es ehrlich gesagt nicht. Wir probieren mal. Employee Ich of the knipse mir den Month, nochmal, Carlita Mendez. damit ich mich What a nicht... joke. It's that obnoxious Zack, nurse. habe ich mir notiert. Digital notiert. So, dann probieren wir es nochmal. Carlita Nee, das passt nicht. Das könnte es sein. Ja. Sehr cool. Wow. Also ich liebe diese Rätsel, ne? Sie fühlen sich immer sehr schwer an, aber eigentlich ist es sehr logisch. Auch schon die im letzten Kapitel. Ich suche Wade. Da ist er. Gotcha. Charles Wade, 24.08.95, überwiesen von der Dr. A. Friedman St. Francis Medical Center KC. Bei dem Patienten wurde erfolgreich ein invasiver Eingriff am offenen Herzen durchgeführt. Er wurde auf eigene Bitte hin in diese Einrichtung verlegt. Die erste Prognose ist positiv und der Patient sollte erwartungsgemäß in 6 bis 8 Wochen vollständig genesen sein. Raum 6b. Vielleicht sollten wir das wieder löschen. So, damit keiner... Ich mach mal aus, wieder an. So, tschüssi. Dann können wir zu 6b gehen. Wir haben unsere Spuren verwischt.
It's all right, Claude. Understood, sir. So, you managed to find me. I did. Well, let's get this over with then. How do you want your pictures? Shall I get some tubes to fill my face with? Will that suffice for your front page? I'm no journalist. Well, not yet anyway. Ah, she's but a cub. So, you're hoping for your big break. Surely this must be worth an internship at one of the big papers. Do you want me to call Thompson at the Times and get it over with? I still play golf with him every once in a while. Darum geht es hier nicht, das ist persönlich. Sie stellen Mutmaßungen an, Mr. Wade. Ich brauche keine Gefälligkeiten, ich gehe meinen eigenen Weg. Ja, wir erklären schon, worum es geht. That's not what this is about. It's personal. Sounds serious. Perhaps I should ask Claude to produce his gun. You know, Charles, the person most likely to be harmed by a gun tends to be its owner. Very true. That's something the Japs who captured me learned the hard way. Did my grandfather bail you out then too, or was that one of the few times where he didn't save your sorry ass? Hold on there. Explain yourself. You're willing to listen to something other than your own voice? I'm stunned. I'm Kathy Rain. Joseph was my grandfather. Now I remember. You were at the funeral. I was. You were late. I needed my morning smoke. Besides, it's not like Grandpa was going anywhere. Oh, just look at her, Claude. She's absolutely fearless. That's Joseph's blood running through her veins. She certainly has a smart mouth, sir. I must say, you have me intrigued, Kathy. What can this old man help you with? Wow, ja, an der Stelle würde ich tatsächlich, auch wenn es mitten im Dialog ist, eine kurze Pause machen. Und wir sehen uns dann in der nächsten Folge wieder und erfahren vielleicht endlich ein paar ganz wichtige Dinge von Charles Wade. Ich hoffe, ihr seid dann wieder mit dabei. Bis dahin macht's gut. Bis dann. Ciao.